Көкө Буурай уола күтүөттээбит Чиряева Анисия Филипповна 1970 сыллаахха от ыйын 26 күнүгэр кэпсээбититтэн Былыр ханнааҕыта биллибэт биир киһи үлэлээн аһаары уонна үп-харчы булунаары Дьокуускайга барбыт. Хас да сыл үлэлээн тугу да булбакка дойдутугар төннөн испит. Барбыт суолун устун урут сылдьыбыт ыалларыгар хонуталыыр, ол иһэн сискэ олорор биир ыала көһөн хаалбыттарын истибит. Тоҕо көспүттэрин сураспыттар. Аны ол өтөххө киһи үктэммэт куһаҕан сир буолан турар диэбиттэр. Хайдах ол куһаҕан буолта буолуой, билэн ааспыт киһи дии санаан, ол өтөҕүнэн барар. Өтөххө кэлбитэ оһох ураатыттан буруо уонна кыым тахсар. Ыал баар эбит, тоҕо сымыйалаабыттарай дии саныыр. Тиэргэн ааныгар кэлбитэ түспүт хаар күрдьүллүбэтэх, сэргэҕэ олбуорга аттар бааллан тураллар. Бу турар аттар суоллара суох, дьикти. Атын аҕалан биир аты кытта сэргэстэһэ баайаары гыммыта сиргэнэн баайтарбата. Ол иһин атын сиргэ илдьэн баайда. Батыйатын кистии туттан дьиэҕэ киирэр, күлүк-бадык курдук дьон элбэх. Саҥа-иҥэ киирии-тахсыы баһаам эбит. Кини суол ааныгар олордо, уокка сүүнэ улахан солуурга сылгы этэ, быһыылаах буһа турар. Тугу саҥаралларын кини олох истибэт, кинини биир да киһи көрбөт быһыылаах. Олорболоон баран табаах уурунан тардар, өйдөөн көрбүтэ биир аҥаар харахтаах киһи күөс буһарар. Кинини таба көрдө быһыылаах, ытыһын тоһуйда, табаах көрдүүр быһыылаах. Онуоха биир сэбирдэх бычаҕаһын тосту тутан биэрдэ, киһитэ ылла. Күөһүн таһааран сиир-аһыыр курдук быһыыланнылар. Били киһитэ үчэһэ төбөтүгэр иилэн эт бэристэ. Ону ылан сыттаан көрбүтэ сылгы этин сыта аҥылыйда, амсайан көрбүтэ чахчы сылгы этэ. Аччыктаабыт да быһыылаах сиэн кэбиһэр. Дьонноро аһаан бүттүлэр быһыылаах тахсан сүтэн-оһон хаалаллар. Арай били аҥаар харахтаах киһи ордон хаалар. Кэлэн киниттэн табаах ылан тарта уонна «Биһиги Үөһээ дойдуга үс халлаан урут өттүгэр олохтоох күөх буурул аттаах Көкө Буурай тойон норуоттарабыт. Ол кини уола бу орто дойдуттан ойох ылаары түҥэрэттэрин илдьэ түспүтэ. Ити билигин бу дьиэлээх оҕонньор соҕотох кыыһын көрө барда. Онно эн миигин кытта барыс, кыыстара хаппахчыга ыалдьа сытар. Күтүөттэрэ икки муостаах улахан хара күлүк киһи. Кыыһы көрөн баран сирдэҕинэ бары мэлис-таһыс гынан хаалыахтара, суол ааныгар мин эрэ олорон хаалыам. Дьиэлээхтэр кинилэри уонна миигин көрүөхтэрэ да билиэхтэрэ да суоҕа. Эйигин кытта кэпсэтиэхтэрэ, киэһэ аһаан баран оҕонньор этиэҕэ. Ыраахтан сылдьар киһи туох идэлээххиний? Биһиги соҕотох оҕолоохпут ыалдьыбыта ыраатта, саҥаран көрүөх киһи буолаайаҕын диэҕэ. Оччоҕо этээр, сиргэ, дойдуга син саҥарыллар этэ диэр. Оччоҕо олбох кээһэн олордуохтара, онтон эн сыллаайа саллаайаҕын, билбэппин диэн аккаастанаайаҕын олорунан кэбиһээр. Талахта сиэллэ буллараар Эн иннигэр мин олорон саҥаран, хамсанан барыаҕым, ону үтүктэн иһээр. Кинилэр миигин көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ суоҕа Ити курдук сүбэлэһэн баран били ыалларыгар тиийбиттэр. Абааһы уола хаппахчыларыгар киирэн көрөрүн кытта кыыс ынчыга үөһээ-аллара буола түстэ. Били киһи хаппахчы аанын сабан тахсан барда. Онтон суох буолан хааллылар. Били кини аргыһа эрэ ордон суол ааныгар олорон хаалбыт, ол киһитэ эппитин курдук кини ол түүнү быһа кинини үтүктэн кыыран тахсыбыт. Үс хонон баран кыыс үтүөрэн үтүөрүө диэбит. Киэһэ били киһитэ таһырдьа ыҥыран тахсан эппитэ: «Кыыстарын аҥаар хараҕа кыылар эбит диэн сирэн барда, онон үтүөрүөҕэ, Дьиэлээхтэр эйигин уонча хонукка олордон баран күтүөт буол диэхтэрэ, ону бэйэҥ билээр. Ааттаах ат баар, ону ыл диэхтэрэ уонна биир атыыр үөрэ сылгыны үүрэн бар диэхтэрэ. Онуоха этээр: аты уонна сылгыны ылбаппын, ити биир сиргэ тиийэр түүлээх тааҕылаах убаһа баар эбит, ону көрдөөн ылаар. Дойдугар тиийдэххинэ ый эргэтэ буоллаҕын ахсын биирдии хамса табаахта мин ааппын ааттаан халлааҥҥа ыһар буолаар, быраһаай диэн баран хамса буруотун курдук күдээрис гынан хаалбыт. Били киһитэ эппитин курдук биир тааҕалаах убаһаны кытта сүүрбэччэ сылгыны үүрэн кэлбит. Дьоно үчүгэйдик олорбуттар, кыыстарын ылбатах, убаһата ууһаан сылгы төрдө буолта үһү. Килэримээн Былыр бэс ыалын сиригэр олохсуйан олорбут киһи эбит. Кини олус күүстээх киһи буолан баран, онтун кимиэхэ да биллэрбэтэх үһү. Дьадаҥы олохтооҕо куһунан, балыгынан иитиллэн олорбут. Дьиэтин көрөр, дьаһайар бииргэ төрөөбүт эдьиийдээҕэ. Икки ыйаан олорбуттар. Оччолорго Дьокуускай суола онон эбит. Атыыһыттар ырдыынан таһаҕастарын ол суолунан таһаллар үһү. Арай биирдэ Дьокуускайтан элбэх ат көлөлөөх үс киһи кэлэн кинилэргэ тохтоон үс хоммуттар. Күүстэринэн эдьиийин былдьаан бараары оҥостуммуттарын сэрэйбит. Былыр дьахтары сөбүлээтэхтэринэ күүстэринэн ылан бараллара. Буолбат буоллаҕына харытын утаҕын үүттээн быаннан баайан сиэтэн илдьэллэрэ үһү. Килэримээн эдьиийигэр сүбэлиир: «Биэҥ күөл уҥуор аһыы сырыттаҕына кулуҥҥун таһааран ыытан баран миигин үөгүлээр, кулун куотта тута тарт диэн хаһыытаар» диэбит. Сарсыарда хоноһолор аттарын тута сырыттахтарына дьахтар үөгүлүүр: «Кулун тахсан барда, тута таарт» Уол дьиэттэн сүүрэн тахсыбыта кулуна ырааппыт. Килэрмээн сүүрэн тэбинэн кулуну ийэтигэр тиэрпэккэ тутан ылбыт. Айанньыттар ону көрөн сөхпүттэр. Онтон Килэрмээн ойууртан тахсан тоһоҕо буола титириктэри сүгэтэ суох кыһыл илиитинэн тоһута тардан киллэрэн кулунун хаһаатын абырахтаабыт. Дьонно саҥата-иҥэтэ суох саллан дьахтары илпэтэхтэр. Иккис түгэн. Килэрмээн биир оҕонньор кытта тыалы тахсыбыттар. Арай биир киһи оҕонньоро иһиттэн саҥата тахсыбат буолан арбы-сарбы түһэн кэлбит. «Хайа дьоппо харата, туохтан мөлтөөтүҥ, ыарыйдыҥ дуу?» диэн ыйыппыт. Суох, бүгүн ытым биир хара саһыл туппутун үс билбэт дьонум былдьаан ыллылар. Кэлэн кыайда ыл диэтилэр. Ону истээт килэримээн атын үрдүгэр түһэн суоллаан батыһар. Биир сиргэ кэлэн уот оттон хонон олороллор эбит. Атын баайын кээһэр, уотунан хаххаланан чугаһыыр. Көрбүтэ били оҕонньор хара саһылын тутан хабан көрө олороллор эбит. Аараттан күрдьэх угун саҕа суоннаах хатыҥы тосту тардан тайахтанан туран: «Саһылы аҕалыҥ, киһи булдун былдьаамаҥ» диир. Онуоха биирдэстэрэ: «Бар нохоо, кулгаах тааска биэрэн ыыт, өссө саһылы ылаар гыммыт дии» Биир сүүн улахан киһи батыччахтаан кэлбитин тайах маһынан суон моонньугар охсубута бугдус гына түспүт. Онтон иккис киһи сүүрэн кэлбитин эмиэ моонньугар охсубута, охтон түспүтүн кытта килэрмээн уот үрдүнэн ыстанан олорор киһини тиэрэ анньан баран саһылын ылбыт да отуутугар төннүбүт. Батыһан кэлэн саанан ытан кэбиһиэхтэрэ диэн ол түүн хоммокко бэрт ыраах көспүттэр. Кэнники кинилэри туох да батыспатах, онон ол икки охтубут дьон өлбүттэрэ буолуо диэн таайара үһү. Прокопий Васильев, хеттон саастаах пенсионер, үөрэҕэ суох, нэһилиэк биир бастыҥ кырдьаҕаһын тылыттан сурулунна 1969 сыл муус устар маҥнайгы күнүгэр. Анисия Филипповна Чиряева тылыттан Дьабада сүүрүк Өлүөхүмэ куораттан үөһээ диэки бэрт ыраах Өлүөнэ өрүс умнаһыгар баар дьаамҥа былыр биир баай киһи олорбут. Ол дэриэбинэҕэ атаҕынан кытыгырас Дьабадьы сүүрүк диэн ыаллаахтар. Оччолорго баайдар сүүрүк аты улаханнык баардыы гынан үөскэтэллэрэ, аты сүүрдэн сакалааттаһан олус алдьатаһан байаллара. Арай биир саас суол кэлэйэн турдаҕына, Өлүөхүмэ куоратыгар ат сүүрдүүтэ буолбутугар Маача диэкиттэн биир аатырбыт сүүрүүк аттаах атыыһыт кэлэн били умнас баайыгар хоммут. Киэһэ икки баай дьон тото аһыы олорон аргы иһэн холуочуйан бараллар, аттарын арбаан сүүрэллэрин туһунан кэпсэтии буолар. Дьиэлээх киһи этэр: «Ити эн аккын атаҕынан сүүрэн куотуох киһи баар» диир. «Бай, ол кимий, хайдахтаах киһиний, ама аты куоттаҕай?» диэн мөккүһэллэр. Сарсыарда ол киһини ыҥыран сырыһыннарыах буолаллар. Киһи куоттаҕына сүүрүк атын биэриэх буолар. Оттон ат куотан кэллэҕинэ дьиэлээх киһиттэн атыыһыт талбыт атын ылыах буолар. Ол курдук сакалааттаһаллар. Дьиэлээх дьабадьы сүүрүгү ыҥыттаран кэлэллэр. Бу атыыһыт атын сүүрдэ Өлүөхүмэттэн иһэр, ону мин тохтотон эйигин кытта сырыннаһарыах буоллум. Өскө эн куотан кэллэххинэ ити киһи атын ылабын, оттон кини ата куоттаҕына миигиттэн талбыт атын ылар. Эн эрэйгин мин төлүөх буоллум, онон сорунан сырсан көрбөккүн ээ диэн көрдөспүт. Дьэ, кыаллыбат сиргэ киирдэҕим буолуо, сылгы киһини тулутуор сатаммат, куотара чахчы. Таах халтай хотторон аккын биэрээри гыммыккын диэн аккаастаммыт. Ону атыыһыт ааттаһан көрдөһөн сырсарга киһитин сөбүлэһиннэрбит. Дьабадьы үс хонукка сынньанан эрчиллибит, аһылыгын ууну испэккэ бааммыт. Аттаах киһи эмиэ атын баайан хатаран оҥорбут. Аты сүүрдээччи киһи атын сыарҕалаан баран ыыппыт, дьабадьы сүгэһэргэр көбүөр, саахар, буспут сылгы этин, үс сыаны хаалаан баран ат кэнниттэн түспүт. Дьабадьы куорат атыыһытыттан биир дьууһуна үрүҥ көмүс ньуоскуну атыылаһан аҕалыахтаах, ону кытта ол атыыһыт илии баттааһыннаах бэчээттээх кумааҕытын ылан кэлиэхтээх. Аттаах киһи ол атыыһыттан биир дьууһуна силиппиэнэй сүгэни кытта эмиэ илии баттааһыннаах бэчээттээх кумааҕыны аҕалан туттарыахтаах. Хайа маҥнайгыттан аттаах киһи куота барбыт, киэһэ буолар, Дьабадьы биир дэриэбинэни ааһан иһэн көрбүтэ, ата манна кэлэн уоскуйа турар. Дьабадьы манна тохтообот, сүгэн иһэр ыһыгыттан ылан сии-сии баран иһэр, утаттаҕына хаары сиир. Кини сүүрэрин кубулуппат, аттаах киһи ситэн ааспата. Ол түүн куорат атыыһытыгар тиийэн кэлэр. Ньуоскутун кытта илии баттааһыннаах бэчээт ууруулаах кумааҕытын ылар уонна төттөрү ыстанар. Били аттаах киһитин сарсыарда көрсүбүт. Ол күн ортото ааһан эрдэҕинэ Дьабадьы сүүрүк 12 устуука көмүс ньуоскутун кытта куорат атыыһытын илии баттааһыннаах, бэчээт ууруулаах кумааҕытын аҕалан аттаах киһи иннигэр туттарбыт. Дьиэлээх киһи олус үөрбүт, Маача атыыһыта атын сүүттэрэн олус кыһыйбыт, абатыгар Дьабадьыны хайҕаабыт, кини ата киэһэ кэлбит. Дьиэлээх киһи сүүйүүтүгэр атын ылан хаалбыт, Дьабадьыга куоппут манньатыгар икки аты биэрбит. Биир сайын куоракка дьаарбаҥка буолбут. Дьабадьы онно киирбит. Атыыһыттар, эргиэмсиктэр араас табаар бөҕөнү ылбыттар. Дьабады көрө-истэ сылдьыбыт. Арай биир лааппыга киирбитэ сүүнэ улахан, толуу көрүҥнээх дьахтар салабаар атыылаһан көтөҕөн турар. Ону биир уол кэлэн салабаары туура тутан ылбыт. Онуоха «Дьабадьы сүүрүккэ дылы былдьаан ылаҕын дуу» диэбит. Ону истэн кини кыһыйа санаабыт. «Тоҕо туора киһини мин ааппынан хомпуустуугун» диэт салабаары ньылбы тардан ылаат таһырдьа ыстаммыт. Дьахтар кэнниттэн түһүспүт. Дьабадьы уулуссаҕа сүүрбүт дьахтара субу кэлбит. Киһи дьэ кирдьиктэнэн суол устун сүүрэн тэйбит. Дьахтара олус куоттарбакка тилэх баттаһан испит. Биир сиргэ үрэх хаайан тохтоон, салабаарын төттөрү ууммут. Дьахтар эппит: «Саамай күммэр түбэһэҥҥин куотан сордоотуҥ, онтон атын оҕобун бачча ыраах куоттарыа суох этим. Аны сайыҥҥы дьаарбаҥҥа көрсүөхпүт» диэбит. Дьабадьы сүүрүк саллан ол сайын дьаарбаҥҥа киирбэтэх үһү. Үйэбэр ол дьахтартан саллан турардаахпын. Онон дьахтарга баар күүс сытыы сүүрүү, быһый атах диирэ үһү, Дьабадьы сүүрүк. Сэттэ Уйбаан, Тарас Филиппович Силигиянов Өргүөт маҥнайгы холкуостааҕа, үлэ ветерана, үөрэҕэ суох. 70 саастаах, 1971 сыллаахха кэпсээбит кэпсээнэ. Былыр Өргүөт нэһилиэгэр Арбаҕастаах аҕатын ууһугар сэттэ атыыр үөрдээх, сэттэ уоллаах, сэттэ Уйбаан олорбут. Кини уолаттарыттан биллэр аҕыйах уол баар. Бастакы Оҥойоон Уйбаан Кэнтиктэн баран остобунай кыыһын Баллыкы Кэтириинэни ойох ылбыт. Ол иһин былыргы сокуон быһыытынан дьахтар Кэнтиктэн инньэ сирдээх кэлбит. Ол сиргэ Өргүөттэр баран олохсуйбуттар. Оҥойоон уола Соморсо Дьөгүөр кини Дьаадьыал кыыһын Туйаарар эмээхсин диэн кэргэннээҕэ. Оҥойоон иккис уола Төбөт Ньукулай. Кини Күлүүс Дьөгүөр кыыһын кэргэн ылбыт. Кини алта ынахтаах Үрэн күртээ Силиби кытта Эйиккэ дьукаах олорбуттар. Онно олус үлэлээн Силиби байыппыт. Үһүс уол Кумаарынньык Уйбаан, төрдүс уол Опполлоон, бэһис уол Таракаат Сааба. Иккис сэттэ, иккис уола Кэнтиккэ баран Күөбүргээҥҥэ олоҕурбут. Кини аймахтара эҥэлгэттэр Бүөтүр, Өлөксөй, Дьаакып, Баһылай Дьөгүөрэптэр. Күлтүс кинээс уола Боккоокоп, кини уола Махсыын, Ооһуу балтын уолун ииппитэ. Александр Максимович Егоров диэн үчүгэй салайааччы үлэһит киһи баар. Кини аҕата Өргүөт Петр Адамович Васильев эбит үһү. Ол иһин кини Силиптээххэ маарынныыр эбит. Сахсаҥаа Боотур Истэргэ киһиттэн улахан Сахсаҥаа Боотур эбитэ үһү. Киниэхэ тоҕус убаһа тириитэ саҥыйах буолара дииллэр. Кини тоҥуо куунуга Кууну күөлгэ олорбута үһү. Күүһүнэн-уоҕунан биир туспа сүрдээҕэ үһү. Кыргыс үйэтигэр үөскээбит. Күрэнчэ Боотуру кытта кэлэн дириҥ уулааҕы уҥуоргу-маҥааргы өттүгэр туран ох саанан ытыаласпыттара үһү. Бэйэ-бэйэлэриттэн дьулаһан көрсүспэтэхтэрэ диэн буолар. Сахсаҥаа Боотур Сунтаар Хочо улууһугар элбэхтик бултуур, күлэйдиирэ эбитэ үһү. Кэнники кырдьан өлөрүгэр, ыалдьан олордоҕуна, сиэнэ уол күүлэйдии кэлбитигэр үөрэн тахсан эт киллэрэн холумтаҥҥа ууран баран оһоҕун чарапчытыгар өйөнөн туран өлбүт. Үрэн Боотур Тиэргэн Чоргул Былыр сүрэхтээх үйэ кэлиэн иннинэ кыргыс үйэтин саҕана билиҥҥи Чолбон колхуос сиригэр Нам нэһилиэгэр Тиэргэн Чоргул диэн аатырбыт саха бухатыыра олорбут. Ол саҕана өрүс уҥуор билигин Ленин колхуос сиригэр Өгөйгө Үрэн Боотур диэн биир түбэ аатырбыт бухатыыра олорбута үһү. Оччолорго Дүллүкү күөл уута хара маһыттан эбит, ханна да бүдүргэй, чыыйык хонуулара-сыһыылара суоҕа. Ол саҕана анды көтөрө Дүллүкүгэ олус түһэн хара дьында курдук устар үһү. Биир саас Дүллүкү күөлгэ Тиэргэн Чоргул андылыы тахсыбыт. Ол сылдьан Өгөйтөн киирэн Үрэн Боотур андылыы сылдьарыгар түбэспит. Оччотооҕу дьон андыны ох саанан ытыалыыллар эбит. Икки бэртэр кыттыһан ытыалаабыттар, ахсаана биллибэт элбэх андыны өлөрбүттэр. Үллэстибиттэригэр биир анды ордон хаалбыт. «Маны хайабыт ыларый?» дэспиттэр. «Чэ, биир бэрпит ыллын, иккиэн бэйэбитин ытыалаһыах, биир кыайан аһарбатахпыт бары ирээтиттэн мэлийдин» диэн сөбүлэспиттэр. Биирдэһэ уҥуор билиҥҥи Баллаатар өтөҕө дэнэр сир тумулугар туран ытыалаабыт, Иккиһэ арҕаа уонна илин түөлбэлэр икки ардыларыгар тумуллаан киирэн турар били тумулугар аныгы Чоҥкунас өтөҕүн арҕаа түнээҕи бааһына томторугар туран ытыаласпыттар. Иккиэн тапсыбатахтар үһү. Охторун ыраахтарын быыһынан аһарбакка кыбыталаан ылбыттар. Тэҥ күүстээх дьон эбиппит, онон мантан ыла бу күөлгэ түһэр андыны аҥаардаһан бултуур буолуох. Арҕаа түөлбэ андытын Үрэн Боотур ытыалаан сиэх буолбут, илин түөлбэҕэ түспүт көтөрү тиэргэн чоргул бултаан аһыах буолан, били тумулугар үүнэн турбут чаҕыллах тиит төргүү мутугар биирдии оҕо батарыта ытыалаан кээспиттэр. Онтон сылтаан былыр Дүллүкү нэһилиэгэ билиҥҥи Намы кытта биир нэһилиэк эбитэ үһү. Ыттар кэпсэппиттэр. Норуот номоҕо. Былыр биир киһи ыраах тыаҕа бултуу сылдьыбыт. Икки ыттаах, биирдэһэ кырдьаҕас улуу булчут, иккиһэ саҥа булка үөрэтиллэ таһаарыллыбыт ыт оҕото. Арай биир сиргэ кэлэн хоно сыппыт. Чугас уу суох буолан сыгынах анныттан ууну булан чэйдээбит. Сытан нухарыйан барбыт. Ол сытан иһиттэҕинэ ыттар кэпсэтэллэр. Улахан ыт кыра ытыгар этэр: «Бу түүн иэдээн бөҕө буолла. Киэһэ ыал утуйарын кытта ампаарбытын үс түөкүн алдьатар. Ол түүн үөһүн саҕана иччибитин сиэри биир эһэ иҥсэрэ сытар. Кини бу толоон уҥуоргу өттүгэр олгуйга сытар. Иччибит ону билэрэ буоллар кутаа оттон бэлэмнэнэн көрдөр хайдах буолар этэ? Эһэ бу тииттэр хаардарын иҥнэри анньан уоту умуруоран баран кини үрдүгэр түһээри сытар. Эн эр эрэ буолларгын туох баар күүскүнэн кини анныгар ыстанан киирэн уу быттыгыттан харбаар. Онтон атын сириттэн ытыран ыарытыннарыаҥ суоҕа. Оччоҕо иччигин туттарыттан алдьатыаҥ этэ. Онтон мин ампаарбын өрүһүйэ дьиэбэр бардым. Аччыгым бэрт, тотум буоллар баҕар өрүһүйтэлиэм этэ, диэтэ. Онуоха кыра ыта эттэ: Иччибит билэрэ буоллар эйиэхэ хааһылаан сиэттэр үчүгэй буолуох эбит, диир. Иччилэрэ түһээбитин да, илэтин да өйдөөбөтө. Туран өс киирбэх ытыгар хааһы сиэппитэ дьиэтин диэки сүүрэ турда. Онтон истибитин кырдьыктанна быһыылаах, уотугар мас бөҕөнү чохчолоон кута оттон күүдэпчилээн кэбистэ. Чуор саатын иитиннэ, сүгэтин куругар анньынна, батыйатын тута сырытта. Улахан ыт дьиэтигэр кэлбитэ, дьоннору утуйбуттар. Үс киһи кэлэн ампаары аһа сатыы тураллар. Ыт үр да үр буолла уонна биир киһи бойбуурун иҥиирин куҥун этин кытта соҕотохто тыыра тардан кэбиспитигэр куотан хааллылар. Онтон дьиэтин аанын тарбыы-тарбыы үрбүтүгэр ийэлэрэ туран киллэрэн, миин тобоҕун биэрбитин иһээт, дьиэтин аанын икки атаҕынан тэлэйэ аһаат таһырдьа ыстаммыта. Дьиэлээх дьахтар олус дьиктиргээбитэ. Сарсыарда туран көрбүтэ үс түөкүн кэлэн ампаарын алдьата турбуттарын ыт кэлэн үрэн уонна биир киһини ытыран ыыппыт. Түүн үөһэ ааһан эрдэҕинэ эһэ сытар сириттэн үөмэн ньылбыйан киһи кэлин өттүнэн биллэрбэккэ саһан кэлбит. Отуу үрдүгэр үүнэн турар тииттэри үлтү кулаан хаар бөҕөнү тумнары түһэрэн, уоту умуруораат киһи диэки ыстаммыт. Уол чуорунан ытан чос гыннарбыт да, хотуппата быһыылаах. «Өө» диэбитинэн адьырҕа обургу киһи үрдүгэр аныгыһа килэйбитинэн, былас аппыт айаҕа уоттуу кытарбытынан түһэн истэҕинэ, батыйатынан саайан эрдэҕинэ соҕотохто тосту хабан кээһээт түҥнэри охсон түһэрэн эрдэҕинэ, ытын оҕото кыыл уу быттыгар түспүт. Ону кытта охсуһан булумахтана сырыттахтарына, улахан ыт кэлэн эһэни миинэ сылдьан сүнньүн көмүллээбитэ. Ол икки ардыгар булчут сүгэтинэн эһэтин харынньытын хайа охсон өлөрбүт. Ол дьыл элбэхтик бултаан киирбит уонна кэлин ыттара кэпсэтэллэрин истибэтэҕэ үһү. Анисия Филипповна Чиряева 1970 сыллаахха от ыйыгар кэпсээбит. Дьолтокуой Сүөдэр уонна кини уола Мииккэ Мастаах тыатыгар Кыргыдай нэһилиэгэр улахан күүстээх Дьолтокуой Сүөдэр олорбут. Лобойдору кытта биир нэһилиэккэ үөскээбиттэр. Дьолтокуой күүстээҕин мээнэ биллэрбэтэх киһи. Арай биир күһүн ыала эмээхсин киирбит. Хоспохпор муспут балыкпын эһэ булла, олгуй хастыбыт, киһи чугаһаатаҕына сири таптайа-таптайа боотурҕаан кирдьигинии сытар. Бараҥҥын саанан-саадаҕынан бултаһан көрбөккүн ээ диэн көрдөспүт. Онуоха Сүөдэр хап-сабар таҥнан туох да саҥата, сэбэ-сэбиргэлэ суох «барыах» диэбит. Эмээхсин кэлэн дьиэтигэр киирбит, киһитэ судургу эһэ баар хоспоҕор ааһа турбут. Сотору соҕус бу киирэн кэлбит. «Хайа кыылым баран хаалбыт дуу?» диир эмээхсин. «Суох, барбатах эбит. Ону көрөн саллан куотан киирдиҥ дуу? Тоҕо куотуомуй өлөрдүм дии? Тыый, хайдах саата суох кыһыл илиигинэн дуо? Тоҕо кыһыл илиибинэн буолуой? Үрдүбэр түһэн истэҕинэ маһынан төбөтүн хампа охсон кээстим, диэбит. Дьолтокуой Сүөдэр өлбүтүн кэннэ уола Мииккэ ийэтин кытта олорбут. Аҕатын удьуордаан уола эмиэ күүстээх киһи буолбут. Арай биирдэ ийэтэ эппит: «Ыл эрэ тоойуом, ити тиҥэһэ кунаны хотон үрдүгэр бырах эрэ» диэбит. Ону Мииккэ бэрт эрэйинэн бырахпыт. Ийэтэ көрөн туран, «Аҕаҕар тиийбэт күүстээх киһи эбиккин, аҕаҥ тиҥэһэ кунаны хотон үрдүгэр чэпчэкитик ылан быраҕар этэ» диэбит. Семенов Николай Васильевич Лобоой уолун туһунан. Үөһээ Бүлүү Өргүөтүн киһитэ Сидоров Прокопий Спирдинович 54 саастаах колхуостаах, уруккута учуутал, 1968 сыллаахха маннык кэпсээбитэ: Сидоров биһикки биир дойдулаахпыт, бииргэ оонньообуппут. Кыра уҥуохтаах, мыс курдук толору эттээх, быччыҥнаах, чоҕулуччу көрбүт хап-хара киһи этэ. Бэйэтин таһынан күүстээх, кылгас илиилээх-атахтаах киһи диэтэххэ, утарсааччыларын кум-хам тутан охторон кэбиһээччи. Оройуонугар, нэһилиэгэр тустан аатыран испитэ, Мордьоноохоптон охтубатах, буучугурас бөҕөттөн оҕуттар даҕаны улаханнык хайҕанан турардаах. Бөҕөстөр тутууларыттан, хабыыларыттан этэ көҕөрбөт, кытарбат буолан, ол иһин муос бөҕө дэнэрэ. Кини дьиэтигэр биирдэ түбэһэн былыргыбытын элбэхтик сэһэргэспиппит. Дьэ онно Эн, Прокопий Сидорович, Бүлүү куоратыгар былыр бэркэ аатыра сылдьыбыттааххын. Онно мастаах аатырбыт бөҕөлөрүн Дьоттокуойабыы, Лобоойобуу истибитиҥ көрбүтүҥ буолаарай? 1935 сыллаахха саас Бүлүү куоратыгар ыһыах буолаары турдаҕына, биир киэһэ пааркаҕа тиийэн куолубунан бэйэм тэҥнээхтэрбин кытта мэниктии сылдьыбытым. Мастаах бөҕөһө Лобоой уола киирбит дьэ тустара буолуо игин диэн ибир-сабыр дьоннор кэпсэтэллэрин иһиттим. Дьэ эн тустубутуҥ дуу? Мин уруттаан ыйытабын. Бэйи суох, үҥкүүгэ киирэн эргиһэн уонна батыһан күөрэлдьиһэ сырыттахпына, биир сиргэ дьоннор мустан бөҕүөрүстүлэр. Дьэ үҥкүүбүттэн тахсан ээр-сэмээр кэлбитим, дьон ортотугар сүүнэ улахан, саһаана эрэ кыайбат үрдүктээх толору көрүҥнээх эт мөҥүрүөн киһи турар эбит. Дьоннору кытта кэпсэтэн-ипсэтэн, күлэн-салан, эйэҕэс майгылаах, көр киһитэ быһыылаах. Бу били мастаах бөҕөһө Семенов Николай Лобоой уола кэлбит диэтилэр. Кырдьык күүстээх көрүҥнээх киһи дьэ дьулайар киһитэ эбит. Ол эрээри мэникпэр тэптэрэн бараммын табаарыспар Модьоноохоп Алексей Петрович Васильевка тиийэммин кэпсээтим уонна киирэн тустан көрүүй диэтим. Онуоха мөҥөн мөҥөн кыайан кыайда. Акаарыла Боевка киирэҥҥин биир миэстэҕин тосту туттараары гынаҕын дуо? Эн биһиги тыыппат киһибит буолуо, диэбитэ, дьэ кини дьулайар киһитэ эбит. Кэлин кини күүһүн-күдэҕин туһунан дьон кэпсиирин тугу эмит истибитиҥ буолаарай? Оччолооҕу кыайан истибэтэҕим арай. Былыр бандьыыт аҕана Семенов Николай Васильевич Советскай армия Армияҕа сылдьыспыт, онно биирдэ оҥочолорун өрүс уута кэлэн илдьэригэр тиийбитин соһон сыырга таһаарбыт үһү. Ыарахан дьааһыктары санныгар сүгэн саспыт. Уонна өссө атаҕынан олус сытыы киһи эбитэ үһү, бултуу бардаҕына наартатын соһон, Эдьигээҥҥэ тиийэ сатыы бултаан кэлэр эбитэ үһү. Чугас дьиэ таһыгар бултуур буоллаҕына сүгэһэринэн сылдьара үһү диэн кэпсээтэ Сидоров Прокопий Спирденович. Өргүөт кыыһа Былыр-былыр Өргүөт нэһилиэгэр биир ыал олорбут. Кинилэр 15 саастаах кыыстаахтар. Биирдэ кыыс куолутунан ынах хомуйа барбыт. Ынахтарын булан дьиэтигэр кэлэн истэҕинэ, биир маҥан аттаах киһи көрсүбүт. Ол иһин кыыһы көтөҕөн ылан, атыгар мэҥэстэн илдьэ баран хаалбыт. Арай биир булчут хара тыаҕа бултуу тахсыбыт. Ол сырыттаҕына, хас да түүннээх күн туох да көстүбэт ала буурҕа түспүт. Булчут эдэр оҕо киһи эбит. Урут сиргэ элбэхтик сылдьыбатах буолан, мээнэ хаамтара сылдьан мунан хаалбыт. Таах сылдьан ыһыга баранан тугу да булан аһаабакка атын өлөрөн сиэбит. Атын этэ бүппүтүн кэннэ, тобоҕун күүһэ кыайарынан сүгэн баран мээнэ хааман испит. Арай биир сүүнэ улахан толоон кытыытыгар тоҥус ураһатын булбут. Киһи баар сирин буллум диэн үөрэ саныыр. Ураһа иһигэр киирбитэ биир дьахтар олорор. Икки атахтаах булбат сирэ буолуохтаах, ону эн хайдах буллуҥ уонна хантан, тоҕо сылдьар киһигиний диир. Өргүөт киһитэ этим, бултуу тахсан баран мунан бэйдиэ хаама сылдьан түбэһэ түһэн буллум. Куһаҕан сиргэ түбэһэ кэлбиккин, мин икки эрдээхпин, иккиэн тоҥус атамааннара. Мин дойдубар Өргүөккэ ынах хомуйа сырыттахпына, күүстэринэн тутан аҕалан ойох гынан олороллор. Бултаан, уоран-талаан, Аҕалалларын аһаан-сиэн олоробут. Икки аттаахтар уонна сүөһүбүт суох. Күн аайы бараллар, киэһэ кэлиэхтэрэ. Сөбүлээбэтэхтэринэ манна өлөрөн кэбиһиэхтэрэ, диэтэ. Баҕар өлөрдүннэр, онтон мин куттаммаппын. Оннооҕор тыаҕа урааҥхай көрбөт сиригэр үөн-көйүүр аһылыга буола сыстым. Быстаран аппын сиэбитим, диэн эрэйдэммитин туһунан кэпсиир. Киэһэ ат туйаҕын тыаһа тибигирээн кэлбитэ, икки киһи көтөн түспүттэрэ. Сахалыы билбэттэр эбит. Бэйэлэрин тылларынан кэпсэттилэр. Кинини абааһы дьүһүннээхтик көрүтэлээн баран уҕарыйан олордун диэбиттэр. Аттарын бостууктаппыттар, дьонноро дьиҥнээх түөкүттэр эбит. Сылгыны, ынаҕы уоран аҕалан сииллэр, араас аһы, таҥаһы эмиэ аҕалаллар. Биирдэ дьахтар сүбэлиир: «Дойдуҥ хайа диэки баарын билэҕин дуо?» диир. «Суох, билбэппин. Билэрим эбитэ буоллар күрүөм этэ» диир. Оччоҕо мин таайдахпына, дойдуҥ мантан сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы күн тахсыытын туһунан буолуо. Ол туһаайыытынан бардаххына булуоҥ. Аккын үс хонукка баай, искин куһаатынан хам кэлгинэн баран күрээ, сырсан ситээри гыннахтарына үчүгэйдик туттан баран таһыйаар, оччоҕо атыҥ уһуктан сүүрдэҕинэ икки хараҕын уһуллан тахсыах курдук от-мас сыыйыллан иһиэҕэ. Ону тулуйдаххына кинилэр ситиэхтэрэ суоҕа. Таас үрэххэ тиийэн, ону туораатаххына кинилэр хаалыахтара, батыһыахтара суоҕа. Дойдугар тиийдэххинэ күүстээх сытыы дьону илдьэ икки-үс буолан аны сайын Бөтүрүөп түүн манна саһан баар буолаарыҥ. Кинилэр ол түүн оонньуур идэлээхтэр. Хайа төбөтүгэр утарыта олорон кэҕэ курдук кукууктууллар уонна бэйэ-бэйэлэрин оҕунан ытыалаһаллар. Онно охторун хабан ыла-ыла төттөрү-таары ытыалаһа оонньууллар. Онтон түһэн атахтарынан сырса буурдуу оонньууллар, түүнү быһа оонньоон сылайдахтарына ураһаларын анныгар туора оннуларын оҥостон утуйан утуйар идэлээхтэр. Ортолоругар миигин илдьэ сытааччылар. Утуйуохтарыгар диэри мин ураһа иһигэр сээкэйи үлэлии сылдьыам. Кинилэр утуйбуттарын биллэхпинэ, ураһа кэтэҕэр маҥан таба тириитин ыйаан кээһиэҕим. Ону көрө сытан үөмэн кэлэн, икки үчүгэй тутуулаах киһи оҕунан курдарыта ытан өлөрөн кээстэргит, мин дойдубар барыам этэ. Өскө сыыһа туттан өлөрбөтөххүтүнэ, барыбытын суох гыныахтара. Онон бэйэҕитин билиммит дьон кэллэххитинэ сатаныаҕа диэбит. Били киһи дьахтар сүбэтинэн маҥан аты уоран күрээбит, тоҥустар сырсан сиппэккэ куоттарбыттар. Эһиилгитигэр Бөтүрүөп түүн кэлэн утуйа сыттахтарына, икки киһи үөмэн киирэн, сүрэххэ ытан оччугуйун хамсаппакка ыппыттар, улахана обургу этэ тарпыта буолуо ойон туран хойобул буолан дьахтар сиэтэ диэбитинэн ыйанан турар оҕун ылан эрдэҕинэ, үҥүүннэн көхсүн дьөлө түһэрэн өлөрбүттэр. Муспут үрүҥ-хара кылааннаах түүлээхтэрин ыҥыырдаан, араас малларын-баайдарын барытын көтөҕөн, дьахтары босхолоон дойдутугар аҕалбыттар.